Kameranı iyice temizle. Onu öyle de bir sigma. Bakayım. Ya şu yere kuyruk koyalım. Ya ya bile ura bile bile. Amani. Yine bir getir böyle. Bir yerde bu şey itfaiye Aynı yetişiyor mu? Kadar oldu.